بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign tafsir de soura Al-Kahf. E inshallah, nou konplet li azordi. Ena enn dernie ayat. Allah subhanahu wa ta'ala dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, قل, dir, إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. Dir zot, dir ki mwa, sertennman, mo enn dimoun, مثلكم, kouma zot. Alor la, mo pe tradir li literalman. Enn dimoun, bashar vedir enn imin, kouma zot, يوحى إلي, mo finn gagn revelasion. Allah finn revel Koran lor mwa. Ki finn revele, أنما إلهكم إله واحد. Ki zot Bondie, li enn Bondie, savedir pena lezot apar li, subhanahu wa ta'ala. Donk, rezet zot bann idol ek tou bann leres ankor. Alor sa, ayat la, nou met li dan kontex, avan ki nou trouv Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor bann kafir, bann moushrikin, e ki'nn rezerve pou zot dan Jahannam. E apre, inn koz bann mousalman, bann ki ena iman, ki fer bon aksion, ki'nn rezerve pou zot dan Jannat. Koz konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, so bann parol, hein, ti fer bann pie vinn plim, losean vinn lank plizier fwa koumsa, la osi, sa pou fini. Allah subhanahu wa ta'ala, so bann parol pa pou fini. Donk la, ena enn jadal toulong sa soura la, ki nou trouve enn lalit, enn batay ant lebien ek lemal, ant lislam avek koufr, ant tawhid avek shirk. E, kouma dir, toile de fond, kouma nou dir, sababun nuzul, boukou bann ayat ladan ki ete, se kan bann moushrikin pe rod enn rezon pou diskredit Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki zot fer, zot al get bann Zwif, zot al rod bann kestion pou vinn poz li, ki li pa pou kapav reponn. Dimann li konsernan Ashabul Kahf, konsernan Dhul Qarnayn, dimann li konsernan Rouh. Lerla ki arive, Allah subhanahu wa ta'ala avoy revelasion. Lerla sa revelasion la, sa mem repons. Right. Lor sa kontex la, nou konpran sa ayat la. Malerezman, ena boukou bann mousalman ki, kelkepar, zot inn bloke. Zot pou dir, get sa ayat la, get Allah ki pe dir, قل, dir, إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. Dir, mwa, mo enn sinp dimoun parey kouma zot, mo'nn gagn revelasion. Savedir, profet la, alayhi salam, li enn dimoun kouma tou dimoun. Ki diferans ena ant nou avek li? Li, li'nn gagn revelasion, nou, nou pa'nn gagne. Alor, sa li malere kom konklizion. Eski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li enn dimoun parey kouma nou? Parey kouma nou. Dakor, ena isi مثلكم, me ki vedir مثلكم, parey kouma zot? Parey kouma nou dan tou zafer. Be lerla nou bizin poz nou kestion kan nou pou al fer Mi'raj. Hein, nou pou al Baytul Maqdis, nou pou travers set lesiel, Sidratul Muntaha. Kan nou pou fann lalinn? Kan lapwatrinn pou ouver, pou tir leker, pou lave avek Zamzam, pou remete a kat repriz? Pena konparezon, li nonsens. Si enn dimoun pou vinn dir ki li Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li enn dimoun parey kouma nou. Ena zot mem dir, li kouma dir enn fakter. Kone enn fakter? Fakter, se enn dimoun parey kouma mwa sa. Selman so travay diferan. Li, li amenn let. Alor, li vini, amenn enn let, li ale. Let ki inn amenn la, se Koran. Li zis enn fakter, inn amenn Koran. Ala ki inn dir la, enn dimoun parey kouma zot, li, li'nn gagn revelasion. Alor, li, li'nn gagn revelasion Koran, nou, nou pa'nn gagne. Non, pa konpar ou avek li. Ki vedir بشر مثلكم? Alor, premie zafer, bashar. Bashar vedir imin. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, san dout, tre sertennman, li enn imin. Li form parti insan. Insan, se meyer kreasion Allah, أشرف المخلوقات. Li pa djinn, li pa anz, li pa lezot kreatir, li imin. Alor, parmi tou lespes, tou kreatir ki Allah finn kree, meyer se insan. E donk, Allah finn met Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan meyer kreasion. Si enn dimoun li pou vinn dir, non, be nou pa kapav dir li insan, nou pa kapav dir li imin. La osi, sa osi ena dan lot lextrem. Kouma dir, zot pa anvi dir li imin. Non, li enn imin. La, li kler, li mansione bashar. Li finn pran nesans, li finn ena enn mama, enn papa, li finn fer wafat, sallallahu alayhi wa sallam. Li enn imin. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li vinn imin kouma enn qudwa, kouma enn lexanp pou nou, pou nou swiv. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Kouma Allah dir dan Koran. Sertennman dan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ena enn lexanp parfe. Si li ti enn anz, kouma nou ti pou swiv li? Kouma nou ti pou swiv so lexanp? Si li ti enn djinn invizib, ouswa mem si li ti vizib, nou kone djinn kouma ete, enn lot natir sa. Kouma nou pou swiv li? Alor Allah finn fer li vinn enn imin, li finn viv ansam ek dimoun, li finn pran nesans, li finn grandi, li finn marye, li finn ena zanfan, li finn tom malad, tousala, li finn manze, bwar. Lerla nou, nou gagn lexanp. Me dan okenn fason, nou pa kapav panse ki li mem nivo ki nou, ki li parey kouma nou, nou pa parey kouma li. Li imin, wi, me selman enn lot grad, enn siperiorite ki nou pa kapav konpare. Diferans ki ena ant nou ek li, se pa zis revelasion Koran. Lerla, ena bann lezot konklizion ki vinn ansam ek sa. Kot lerla, nou pou bizin reget akida vizavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, etan done ki sertin dir, diferans ki ena ant nou ek li, sel diferans se revelasion Koran, be avan ki li ti gagn revelasion Koran, avan 40 an, be li ti enn sinp dimoun, parey kouma tou. Ti enn profet, non. Alor la, li enn problem. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti profet avan ki li gagn revelasion. Li ti profet avan ki li pran nesans. Li ti profet avan mem ki Allah subhanahu wa ta'ala kre Adam alayhi salam. Ki li dir? كنت نبيا وآدم بين الماء والطين. Mo ti profet alor ki Adam ti ankor ant delo avek later, larzil. Lot riwayat, وآدم بين الروح والجسد. Mo ti profet alor ki Adam ti ankor ant rouh avek lekor. Allah pa ti ankor pran rouh met dan lekor Adam alayhi salam. Li ti deza profet. Nou rapel Nour an-Nabawi, Allah finn kre sa avan, lalimier. Lerla finn kre enn lekor, finn met li, finn avoy li lor later. Selman, avan ki li gagn 40 an, avan ki li gagn revelasion, li pa finn gagn lord pou klam so profesi. Alor, li pa pou vinn dir, mwa, mo enn profet. Non, li pa'nn gagn lord pou dir sa. Kan inn ariv 40 an, dan Ghar Hira, Allah finn fer revelasion lor li, Iqra. Lerla, ale, ale, tigin, tigin, Koran revele, lerla Allah dir li, قم فأنذر, diboute, ale, al dir bann dimoun aster. Al fer piblikman anons ki, vwala, mwa, mo Allah so profet. Donk, bashar, wi, sertennman, me pa mithlukum dan le sans, pa parey toultan. Alor, ki vedir mithlukum aster? Kouma mo'nn fek explik zot. Mithlukum ki fer parski nou bizin enn lexanp devan nou, enn imin devan nou. Mithlukum dan lefe ki nou imin, savedir dan lefe ki nou pa Bondie. Li osi, li pa Bondie. Bondie ena enn sel. Ni li Bondie, ni li garson Bondie, ni li lamwatie Bondie, kouma ena boukou bann krwayans, ni li, kouma ena sertin krwar dan Trinite, le Père, le Fils, le Saint-Esprit, tousala. Pa fer li vinn kouma Isa alayhi salam, kouma li dir limem, sallallahu alayhi wa sallam. Pa fer mwa, la tatruni, hein, pa fer mwa vinn enn kalite kouma bann kretien finn fer Isa alayhi salam vini, zot fer li vinn garson Bondie, zot fer li vinn Bondie limem, zot dir ki Bondie finn vinn lor later atraver Isa alayhi salam, hein, ma'azallah, subhanallah. Donk, pa fer sa. Pa fer kouma bann Zwif dir, zot dir Uzair ibnullah. Pa fer kouma bann moushrikin dir, zot dir ki bann anz se bann tifi Allah. E kouma ena boukou, zot dir ki Bondie la limem, li finn inkarne, li finn vinn dan form, sipa zot profet, ouswa zot, sa dimoun ki zot pe swiv, ki zot pe venere la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa tou sa. Alor, ladan, ena osi enn hujja, enn prev vizavi bann moushrikin. Sa bann moushrik ki inn al rod pou challenge Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Zot pa krwar dan li. Alor, koumadir, nou konpran ladan, al dir zot, mwa, mo enn dimoun kouma zot, mwa. Koumadir, pe fer djadal, pe servi lozik pou montre zot laverite. Mwa, mo enn dimoun kouma zot, mwa. Zot inn vini avek bann kestion ki imennman li pa posib pou reponn. Kot dimoun pou kone enn dimoun? Nou, nou koz nou akida vizavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Zot, zot pe krwar li enn inposter, li. Alor, met devan zot, get sa, mwa, mo enn dimoun, mwa. Si nou pran enn sinp dimoun, imennman, li inposib pou mo rann zot sa bann repons la. Ki'nn ariv bann Ashabul Kahf, ki'nn ariv Dhul Qarnayn. Si mo kone, be zot bizin konn plis ki mwa. Si nou enn dimoun parey, nou viv ansam la. Non, mo finn donn zot bann repons kouma zame personn pa finn done avan. Ala get repons la la. Revelasion finn desann, Allah finn montre tou repons la. Detay finn gagne lor Dhul Qarnayn, detay finn gagne lor Ashabul Kahf. Eski li imennman posib pou amenn sa? Non. Ki'nn arive? Yuha ilayya. Allah finn fer revelasion lor mwa. Sa informasion la, mo finn gagn li depi Allah. La, si zot pa krwar, trouve la, sa se enn prev vizavi bann la, kont bann la. Ouswa si nou anvi met sa vizavi bann kretien, mwa, mo enn dimoun, yuha ilayya, pa fer mwa vinn garson Bondie. Donk, enn prev, si bann la reflesi, zot pou trouve, be laverite, kot li'nn al rod sa repons la, li la. E nou trouve repons la pa'nn vinn deswit. Inn ariv inpe letan, Allah finn atann inpe zour, kouma nou'nn aprann dan komansman soura la. Ladan osi, ena enn prev ladan, ki si li ti deza kone, hein, li ti kapav donn repons la deswit. Non, li finn montre ki repons la, li pou vinn atraver revelasion, e kan Allah avoy revelasion, lerla zot pou gagn repons. Donk, Allah pe revel lor mwa. Yuha ilayya, Allah pe revel lor mwa. Ala prev konkre la ki revelasion Allah sa. Zot ti vinn poz kestion, esperan ki mo pa pou gagn repons, Allah inn donn repons. Eski zot pa krwar? Alor, ki finn revele? Yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Finn revele lor mwa ki zot Bondie, li enn Bondie. Tawhid. Tawhid finn revele lor mwa. Zot, zot pe amenn shirk, Allah subhanahu wa ta'ala finn pran mwa la, finn revel lor mwa ki zafer tawhid. Apre ki li met sa hujja la devan zot, zot pou bizin krwar la. Mo'nn donn zot zot repons kare kare. Ki zot pou krwar? Ki Allah finn revel tawhid lor mwa. Alor, rezet zot shirk, krwar dan tawhid. Hein, sa se plizier bann fason ki nou konpran li, me sertennman nou pa diminie. Alor nou, nou ena enn tandans toultan, enn mousalman ki ena iman, ki ena bon aqida anver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, toultan li ena enn tandans pou donn li valer, pou donn li valer. Nou pa rod pou diminie li. Alor, se enn defayans sa. Si enn dimoun li pou lir sa ayat la, li pou dir, be, konklizion ki li tire, be, enn dimoun parey kouma mwa. Get ki li pe dir la, enn dimoun parey kouma nou. Sel diferans ki ena, se ki li gagn revelasion. Li malere pou tir sa kalite konklizion. Alor, ena boukou fason pou konpran li. Me bann lezot ayat Koran, avek plin ankor bann resi, bann ahadith otantik, boukou mutawatir, montre nou ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li imin, me li pa parey. Hein, pena konparezon ant nou avek li. Kan pe dir mithlukum isi, se lefe ki li imin, li pa Bondie, li pa garson Bondie, kouma boukou inn fer, kouma boukou inn claim. E li enn qudwa, li enn uswa, li enn lexanp pou nou, pou nou viv, pou nou swiv. Alor, sa se premie parti ayat la. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Lerla Allah dir, faman kana yarju liqa'a rabbih. Alor, selwi ki yarju, li swet, li pe atann, li pe anvi, li pe wish pou zwenn so Rabb, liqa'a rabbih, selwi ki pe anvi zwenn so Rabb. Alor, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki kontan zwenn Allah, Allah kontan zwenn li. Selwi ki deteste zwenn Allah, Allah deteste. Donk, kan retourn ver Allah, sa enn gran zour sa. Hein, nou dir, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sertennman, se Allah ki nou apartenir e se ver li ki nou pou retourne. Pou bann dimoun ki inn res la, kan enn dimoun inn fer wafat, inn fer intiqal, pou zot li tris. Me pou sa dimoun la, enn kontantman sa. Li pe retourn ver so. Hein, Allah definir bann khashi'in. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim. Bann ki toultan panse ki zot pou zwenn zot Rabb. Wa annahum ilayhi raji'un, ki zot pou retourn ver li. Toultan ena dan latet, dan leker, nou pou zwenn nou Rabb, nou pou retourn ver Allah. Koumadir, nou kontan sa moman ki nou pou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, selwi ki li anvi, li swete, li wish pou zwenn Allah, savedir, ki vedir zwenn? Sa kafir la, li pa pou bizin retourn ver Allah, li. Li pou sove. Kouma li pou fer? Li pa pou sove, pena personn ki kapav sove. Li osi, li pou bizin retourn ver Allah. Sa dimoun ki fer boukou pese la, li osi, li pou retourn ver Allah. Kan nou pe dir liqa isi, zwenn Allah, savedir zwenn Allah satisfaksion, avek satisfaksion. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, o nafs ki apeze, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. Retourn ver to Rabb, satisfet, e to Rabb osi, linn satisfe avek twa. dan sa leta la, retourn ver Allah alor ki li satisfe avek nou, subhanahu wa ta'ala. Dan sa leta la, selwi ki anvi sa kiksoz la. Alor, فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. Ki li fer bon aksion, ki li fer bon aksion, pa zis sa, ولا يشرك بعبادة ربه أحدا, e ki li pa fer shirk avek so Rab zame, ki li pa asosie personn ni okenn kiksoz avek so Rab. Donk, pou koumanse, enn mesaz direk a bann moushrikin, zot anvi zwenn zot Rab, fer bon aksion. E anmemtan, pa fer shirk. Kit zot bann idol, kit zot bann divinite ki zot pe adore apart li, adopte tawhid. Ou trouve la, ladan ena tou sa mesaz la vizavi bann la. Aster la, ena mesaz vizavi nou osi ladan, pou nou osi ladan. Parski sa ayat la ena bann asbabun nuzul. Alor, ki vedir deziem meaning ladan, se sa shirk ki'nn koze la, se shirk asghar. Ena shirk akbar, pli gran shirk, avek shirk asghar, pli tipti shirk. Pli gran shirk, se samem sa shirk ki Allah prezerv nou, samem ki Allah pa pardone la, sa. Enn dimoun ki kan li pou mor avek sa shirk la, li pou ale, sa li pa pou gagn pardon. Apart sa, tou li kapav gagn pardon. Se asosie kiksoz dan adorasion Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se gran shirk. Ena tipti shirk, se seki nou apel riya, savedir fer kiksoz dan lekel pena sinserite, ikhlas. Savedir pa pe fer li pou Allah, pe fer li pou dimoun. Nou aprann riya pou montre dimoun, ouswa soum'a pou fer dimoun tande, pou gagn kredi vizavi dimoun. Sa se shirk asghar. Kan dimoun fer sa, li pa'nn sorti andeor Lislam. Me selman, li finn anil so aksion ki li finn fer, parski li finn met ladan lezot apart Allah. Kan dimoun la pe fer namaz, me li kone kan dimoun pe get li, li fer so namaz enn lot fason. Akoz dimoun, kan dimoun pe donn sadaqa, li anvi ki dimoun kone ki li pe done, komie li pe done. Kan dimoun pe fer enn bon kiksoz, li anvi gagn enn recognition parmi dimoun. Dimoun dir, "E sa, li'nn fer sa, li'nn fer sa. Sa, ou konn li, li koumsa, li koumsa." Sa, kan dimoun la ena dan li, alor sa se lekontrer ikhlas, lekontrer sinserite vizavi Allah. Alor, kan enn dimoun anvi zwenn so Rab, kouma nou trouve la, alor li, ki li fer bon aksion e ki li pa met sa shirk, tipti shirk la, la. Li fer li avek ikhlas, zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Li pe atann sawab avek Allah, alor zis avek Allah ki li pou gagn sa sawab la. Si li pe rod sawab ouswa lot kiksoz avek lot dimoun, alor li kapav gagne, kouma li kapav pa gagne. Ou fer dimoun tande, ena fwa ou pa gagn nanye apart lasier dan zorey. Ki li anvi gagne ek dimoun, sa li gete, me avek Allah, li pa pou gagn nanye. Si li anvi kiksoz avek Allah, alor li fer li sinserman zis pou Allah. Alor, kouma ena dan hadith, Sayyidina Mahmoud ibn Labid, radiyallahu anhu, raporte ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "إن أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر." Seki mo pli per pou zot, seki mo pli gagn per pou zot, se shirk asghar. قالوا, zot dimande, "وما الشرك الأصغر يا رسول الله؟" Ki ete sa, shirk asghar, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? قال, li dir, "الرياء", fer kiksoz pou montre dimoun. Riya. يقول الله يوم القيامة إذا جزى الناس بأعمالهم. Yawmul Qiyama, kan Allah pou rekonpans, pou retribie bann dimoun lor zot bann aksion, Allah pou dir, "اذهبوا إلى الذين كنتم تراءون في الدنيا." Al get bann ki zot ti pe fer pou montre bann la. Bann aksion ki zot ti pe fer pou montre dimoun, al get sa dimoun la, lor dunya. "فانظروا هل تجدون عندهم جزاء." Ale, al gete, eski zot pou gagn jaza, rekonpans opre de bann la? Ou'nn fer aksion pou montre dimoun lor dunya, al get sa bann dimoun la. Gete si ou pou gagn kiksoz opre de zot. Hein? Sa se hadith qudsi, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam explik nou. Lot hadith, Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu raporte ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, sa osi hadith qudsi, li pe raporte ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "أنا خير الشركاء", mwa mo meyer dan tou seki zot asosie la. "فمن عمل عملا أشرك فيه غيري." Selwi ki finn fer enn aksion, li finn asosie enn lot ladan apart mwa. Li finn fer sa aksion la pou mwa avek enn lot ankor ladan, "فأنا بريء منه." Alor mwa, mo disosie mwa depi li, koumadir, enn fason dir, mo lav mo lame avek li. Li pa pou gagn nanye avek mwa. "وهو للذي أشرك." Alor sa, li pou sa dimoun ouswa sa et pou ki li'nn fer sa la. Allah pe dir, si li'nn fer enn aksion, li finn azout leres, lezot ladan, alor mwa mo pa ladan. Al get lezot. Li pou sa lezot la, sa. Si sa lezot la kapav rekonpans li, li rekonpans li. Savedir li pou gagn zis seki li pe atann ek sa dimoun la, e bien souvan li pa pou gagn nanye. Alor, sa ayat la ena so sabab nuzul. Sayyidina Tawus radiyallahu anhu raporte ki enn dimoun finn dir, "Ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, inni aqifu uridu wajha Allah." Mwa, mo pe diboute, mo pe fer namaz, mo pe anvi gagn Allah so satisfaksion. "Wa uhibbu an yura mawtini." Me mo osi kontan ki dimoun trouv mo stati, hein, ki mwa, mo sa kalite dimoun la, mwa. Mo anvi ki dimoun kone ki mo ete. Par exanp, li pe diboute aswar, li pe fer tahajjud, sa ant li avek Allah. Me li anvi kelkepar ki dimoun osi kone ki li pe fer sa. Falam yarudd alayhi shay'an. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn reponn. Alor, li pa finn reponn li pou enn rezon. Hatta nazalat hadhihi al-aya, ziska ki sa ayat la finn desann. Faman kana yarju liqa'a rabbihi falya'mal amalan salihan wa la yushrik bi'ibadati rabbihi ahada. Lot hadith ankor, Sayyidina Mujahid radiyallahu anhu raporte ki kana rajulun minal muslimin yuqatil. Enn dimoun parmi bann mousalman ti pe fer jihad, ti pe lager dan semin Allah, wa huwa yuhibbu an yura makanuh. Li osi, li ti pe kontan ki dimoun trouv so stati, seki li ete la, la enn gran gerye. Alor, fa anzalallah, Allah finn desann, faman kana yarju liqa'a rabbihi, sa ayat la. Enn lot riwayat ankor, Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu dir ki Jundub ibn Zuhair finn raporte, "Idha salla ar-rajul aw sama aw tasaddaqa," kan enn dimoun li fer namaz, li gard roza, li fer sadaqa, fa dhukira bi khayrin irtaha lahu, e dimoun finn mansionn li de fason eloziez, dimoun finn koz dibien lor li akoz li fer namaz, li gard roza, li fer sadaqa, dimoun inn koz dibien lor li. E li'nn santi li bien, irtaha lahu, li'nn kontan seki dimoun inn dir lor li. Fazada dhalika limaqalatin nasi lahu. E ki li fer? Li kontign fer sa pli bien, pou ki dimoun ankor zot koze. Li kontign fer so namaz, gard so roza, donn so sadaqa, pou ki dimoun kontign dir sa, hein, pou pa depler sa bann dimoun la. Alor, fanazalat fi dhalika, li dir kone ki ladan, Allah finn revele, "Faman kana yarju liqa'a rabbihi falya'mal amalan salihan, wa la yushrik bi ibadati rabbihi ahada." Ena enn lot riwayat ankor raporte par Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. Li dir ki sa ayat la finn revele konsernan Jundub ibn Zuhair al-Amiri radiyallahu anhu, limem ki pe donn nou sa, seki nou fek lir la. Alor, qal, li dir, "Ya Rasulallah, sallallahu alayhi wa sallam, inni a'malu al-amala lillahi ta'ala." Mo fer aksion pou Allah, subhanahu wa ta'ala. "Wa uridu bihi wajha Allahi ta'ala." E la, par sa aksion la, mo pe rod zis Allah so satisfaksion. Illa, exsepte, annahu idha uttuli'a alayhi sarrani, exsepte ki, kan dimoun inn kone ki mo pe fer sa aksion la, alor sa fer mwa kontan. Mo kontan kan mo kone ki dimoun inn kone ki mo pe fer sa aksion la. Faqala an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Alor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam reponn li, "Inna Allaha tayyib." Allah subhanahu wa ta'ala, li tayyib, li bon. Tayyib dans tous les sens du mot. "Wa la yaqbalu illa at-tayyib." E li pa aksepte, exsepte seki bon. Li, li bon e li pa aksepte nanye exsepte seki bon. "Wa la yaqbalu ma shurika fihi." E li pa aksepte seki finn azout lezot ladan, finn asosie lezot la. Kan fer kiksoz, sa bon kiksoz ki nou fer pou li la, premie, li bizin bon, deziem, li bizin sinserman, exklizivman pou li. Li pa aksepte ki met lezot ladan, ki asosie lezot ladan. Alor, li dir, "Fa nazalatil aya", sa ayat la finn desann. Ki nou trouve la? Nou trouve, get la, sa bann la, se parmi bann dimoun ki pe fer bon, bon travay. Me selman, get problem la kot kapav vini. Zis dan enn linpresion. Sa bann la, zot pa pe al delavan, pe al met devan dimoun, "Hein, get mo pe fer sa, get mo pe," kouma boukou nou trouve azordi. Pe donn enn sadaqa, pe tir enn foto, pe poste lor social media, pe dir, "Ou kone, mwa ki'nn fer sa, mwa ki'nn fer sa, mwa ki'nn fer sa." Hein, ena al-mann avek al-adha, kouma Allah dir la, "La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha." Zot bann sadaqa, bann bon aksion, pa cancel li, pa anil li par mann avek adha, par bann repros. "E to rapel mo ti fer sa, mwa mo ti fer sa, mwa mo ti fer sa." Zot pa pe al fer tousala, zot. Zot pa pe fer riya, zot pa pe fer souma, zot pa pe fer nanye pou dimoun. Ki'nn arive? Kan dimoun la inn kone, dimoun la inn koze, li'nn santi li bien. Li'nn gagn satisfaksion ladan, ki dimoun la pe kone, pe kontan, e li pe anvi ki dimoun la dir ankor. Se zis enn santiman sa. Se zis enn santiman. Alor sa santiman la mem ki nou osi nou bizin rode, nou bizin tir li, bizin eliminn li. Toultan, toultan nou bizin detekte sa santiman la dan nou. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sa, li dekrir. Ena boukou, boukou hadis ki koz lor shirk asghar, nou pa pou gagn letan rant ladan. Li dir ki sa, li koumadir fourmi nwar lor enn ros nwar dan enn lanwit nwar. Al rod fourmi nwar lor enn ros nwar dan enn lanwit nwar. Shirk asghar. Alor toultan nou bizin gete. Eski, poz noumem kestion sak fwa. Se enn exersis inportan, terib sa. Nou pa kone si pa nou bann bon aksion pe anile akoz sa. Nou fer dwa avek Allah ki li aksepte. Nou, nou bann febles ki nou ena, nou pa kapav konpare avek sa bann la. Hein, get zot ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir zot. Alor nou, ki kantite nou bizin fer atansion. Akoz sa, toultan nou bizin ena reflex, toultan nou dimann Allah ki li aksepte. E ki li toultan pirifie nou, li donn nou sa kalite ki nou pa bizin fer shirk asghar, li pirifie nou. Nou bizin get bien kan dimoun pe koz lor seki nou fer. Nou bizin chek noumem dan lintansion. Nou bizin get nou bann aksion ki nou pe fer. Poz momem kestion. Si kontex la ti diferan, eski mo ti pou fer diferan? Si tel dimoun, ouswa tel bann dimoun ti la, eski mo ti pou fer diferan? Nou bizin interoz noumem, e nou pou etone pou ena fwa pou trouve ki kantite, koumadir, nou pa kapav tro fer konfians a noumem parski nou ena bann febles. Ok, nou finn ena bann ideal, nou finn aprann, me kan nou get andan nou, nou trouv bann febles, bann malpropte, lerla nou al trouve, be, ena boukou travay pou nou fer. Hein? Ena boukou netwayaz pou nou fer andan nou. Se sa ki nou apel tazkiyatun nafs. Toultan nou bizin reget sa sinserite la. Nou poz nou kestion. Ena dimoun, li pa fer namaz dan masjid la. Enn lexanp mo pran, hein. Savedir li fer faraz, li fer enn de sunnat, li ale, ouswa ou trouv li pa fer sunnat, li ale. Dimoun pans move lor li, ma dimoun la, li'nn ale ki fer? Zis pou pena riya. Tansion dimoun pou trouv li pe fer sunnat. Li al fer sunnat so lakaz. Li ena enn ti zafer pou fer anplis, alor li pa fer li divan dimoun. Li al trankil, li al fer. Kasiet bon aksion ki fer li zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Li tre lwin de al advertise la, hein. Sa se enn lot zafer ankor sa. Nou pe dir non, mem kan seki ou pa'nn advertise, ou pa'nn fer personn kone. Si dimoun inn kone isi, ena fwa ou pa kapav fer otreman, dimoun pe kone, alor protez oumem. Met enn proteksion, dir koumsa, dimoun kapav dir seki zot pe dir, zot pe kontan, bien bon, alhamdulillah, me selman, mwa mo pe fer sa pou Allah. Si dime, sa dimoun la pou aret dir, sa dimoun la pou dir lekontrer. Kone dimoun dir seki zot anvi, ou pa kapav kontrol seki dimoun dir, seki dimoun panse. Si kan dimoun la so langaz inn sanze, so linpresion inn sanze, mwa mo ibadat sanze, be la li pa bon. Mo pe sanz li pou fer plezir dimoun la. Non, mwa mo ibadat pou Allah li reste. Dimoun ki dir, dimoun ki pa dir, li reste. Parski mo pe fer li pou Allah subhanahu. Right? Donk, nou get enn dernie riwayat depi bann parol de sazes depi Sayyidina Al-Hasan Al-Basri, radiyallahu anhu, gran tabi'i, konsernan ikhlas avek riya. Alor, dimoun finn poz li kestion, li dir, dimoun finn poz li kestion konsernan ikhlas avek riya. Li dir, "من الإخلاص أن تحب أن تكتم حسناتك." Li form parti sinserite ki to kontan ki to bann bon aksion kasiet. Li form parti sinserite pou kasiet to bann bon aksion. Pa met li devan dimoun. "ولا تحب أن تكتم سيئاتك." E ki to pa kontan ki to bann move aksion vinn devan dimoun. Savedir, ki li pe rod dir par la, ena dimoun ki li fer, li fer move aksion la. Selman devan dimoun, li fer krwar ki li bon. Normalman, nou pena lezot opsion. Si mo'nn fer enn pese, sa pa vedir ki mo bizin al pran li, al met devan dimoun, gete mo'nn fer sa pese la. Ena hadith montre nou ki Allah li kouver dimoun la. Alor dimoun la, li bizin pa tir sa kouvertir la, li. Ki li pe rod dir nou la, se ki, be, pa bizin fer pese la, pou ki ou pa al montre enn lot figir a bann dimoun. Dir, "فإن أظهر الله عليك حسناتك", si Allah finn montre to bann bon aksion a bann dimoun, "تقول", alor to dir, "هذا من فضلك وإحسانك", sa se par to fazl, par to faver, e par ihsan ki to'nn fer pou mwa, o Allah. "وليس هذا من فعلي", sa se pa mwa mo travay sa. ولا من صنيعي. Se pa mwa mo zefor ki mo finn fer sa. Kan dimoun pou kone, pou koze, mwa, mo pa pran kredi, at least dan mo latet, dan mo leker, mo pa donn momem kredi. Allah ki'nn fer mwa fer sa. Si Allah pa ti pou oule, mo pa ti pou fer sa. E si Allah ti pran mwa, ti zet mwa dan negatif, mo pa kone ki mo ti pou al fer. Se Allah so faver sa. Donk, mo'nn fer li, wi, se Allah ki'nn fer mwa fer li, tou kredi vinn pou Allah, subhanahu wa ta'ala. Nou retourn lor la, alhamdulillah, tou louanz pou Allah. Mwa, mo pa merit nanye ladan. وتذكر قول الله تعالى, alor, قوله تعالى, li dir, rapel Allah subhanahu wa ta'ala so parol, sa ayat la li mansione, فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. E li rapel Allah subhanahu wa ta'ala so parol, والذين يؤتون ما آتوا. Bann ki finn donn, bann ki donn seki zot done, la dan ayat la, li mansionn ikhlas, hein, zot donn pou Allah subhanahu wa ta'ala. يؤتون الإخلاص, zot donn ikhlas. وهم يخافون ألا يقبل منهم. Zot pe done zot avek sinserite, zot per ki, atansion, Allah pa aksepte sa de zot. Nou bizin per ki, atansion, nou pe fer kiksoz, alor lerla nou fer sa zefor mujahada, pou ki Allah aksepte, nou met ikhlas ladan. وأما الرياء, alor, an seki konsern riya, bann la inn poz kestion lor riya osi. فطلب حظ الناس من عملها في الدنيا. Alor, ki ete sa? Seki enn dimoun la, li rod kiksoz avek dimoun dan dunya. Li fer aksion la pou Allah, me li rod kiksoz avek dimoun. Alor, bann dimoun finn dimann li, ki manier sa? كيف يكون هذا؟ Li dir, li reponn, من طلب بعمل بينه وبين الله تعالى سوى وجه الله والدار الآخرة فهو رياء. Selwi ki, atraver enn aksion ki sipoze ant li avek Allah subhanahu wa ta'ala, e ki sipoze zis pou axirat, zis pou fer Allah satisfe pou axirat, alor li pe rod sa, li pe rod satisfaksion dimoun ladan, alor sa se riya. Donk, sa li terminn explikasion Soura Kahf, li terminn li pou nou, hein, seki nou finn kapav explike, nou finn explike. Biensir, ena boukou, boukou ankor lezot explikasion. Seki nou trouve la, se enn tigit, se enn gout delo dan losean, sa. Alor, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte sa de nou, li vers so rahmat lor nou, li beni nou atraver Soura Kahf, li fer nou vinn bann konpagnon de Soura Kahf, ki Soura Kahf, parmi bann lezot soura dan Koran, Koran antie, vinn fer shafaat pou nou, Yawmul Qiyamah, e ki li fer nou lir Soura Kahf souvan, ki nou aprann li, nou aprann li par ker, pou seki pa konn li par ker, e nou aprann meaning, hein, nou fer zefor, nou explik enn tipe bann mo ki vedir, bann ayat ki vedir. Alor la, nou donn sans a seki nou pe lir, ki Allah fer ki kan nou pe lir li, nou konpran, e li donn nou, a sak fwa ki nou lir li, li donn nou bann insight, li vers so rahmat lor nou, li donn nou konpreansion plis, li donn nou konesans plis, parski a sak fwa ki ou pou lir enn ayat, ou pou konpran lezot zafer ankor. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou sa kado la, ki li donn nou tawfik lir Soura Kahf, aprann li par ker, lir li, sirtou dan Jumma, e ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou bann sekre ki ena ladan, bann barakat ki ena ladan, e sirtou atraver sa, li prezerv nou, li prezerv bann ki pros avek nou, li prezerv nou ummat, li prezerv nou bann zenerasion apre, sirtou de fitna de Dajjal. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn atas lektir de Soura Al-Kahf avek proteksion kont fitna Dajjal. Selwi ki lir, ki memoriz premie 10 ayat, ena fwa li dir dernie 10 ayat, alor li enn proteksion kont Dajjal. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam osi dir ki kan ou lir Soura Al-Kahf zour vandredi, ant enn vandredi avek lot vandredi, ena hadis mansionn bann pese efase, ena hadis mansionn li enn lalimier. Donk, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sa lalimier la lor tou bann vandredi, e li pa priv nou de sa zame, ki atraver sa, li fer rahmat lor nou, lor ummat de Sayyidina Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, inshallah, prosennman, nou pran enn lot soura. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.